Cia, kelas 4A, nomor absen 1. Hari ini saya akan membacakan puisi tentang ibuku. Ibuku, temanku yang sangat aku sayangi. Sepanjang hidupku, dia selalu dekat. Senyum lembutnya selalu bisa membimbing jalanku. Ibu, aku cinta ibuku. Terima kasih, sampai jumpa. Puisi untuk ibu. Ibu, sahabat terbaik. Ibu selalu berada bersamaku sebagai sahabat terbaik dalam hidupku. Ibu selalu mengajariku sebagai guru yang tidak pernah jemu. Ibu selalu menasihatiku sebagai kasih sayang agar aku berhasil. Ibu, doakanlah anakmu agar berhasil meraih cita-cita, agar bisa membalas semua jasa-jasamu yang tidak terkira. Terima kasih, Ibu. Ibu, ibuku yang kucintai. Ibuku, dia selalu ada di hatiku. Dia selalu menemaniku setiap saat. Dia selalu menolongku saat aku kesulitan. Tak pernah lelah merawatku. Dia selalu ada untukku. Terima kasih, Ibu. Ibu, pahlawanku. Ibu, engkau melahirkanku dengan kasih sayang. Ibu, kau selalu ada di sampingku maupun dimanapun. Ibu, kau berjanji akan menemaniku. Ibu, kau telah melahirkanku dengan tanggung jawab. Terima kasih, Ibu. Selamat hari Ibu. Ibu, kau mengandungku. Kau melahirkanku. Kau mengasuhku. Kau membesarkanku. Jika aku sakit, kau merawatku. Jika aku sedih, kau menghiburku. Ibu, cintamu tiada tara. Kasihmu sepanjang masa. Tangisanku tangisanmu juga. Tawaku tawamu juga. Tuhan, dengarlah doaku. Kabulkanlah permohonanku. Ku ingin membahagiakannya. Ku ingin menyenangkannya. Puisi untuk ibu. Oh ibu, betapa berharganya perjuanganmu ibu. Dari merawatku, menyusuiku, dan memasakkan aku makanan. Terima kasih ibu, engkau telah melahirkanku dan merawatku. Semoga ibu selalu dilindungi oleh Tuhan. Amin. Terima kasih. Ibu, ibuku, aku sangat cinta ibu. Ibu telah melahirkan aku dan merawat aku. Saat aku tidak bisa melakukan apa yang aku tidak bisa lakukan, kau mengajari aku. Aku sayang ibu. Selamat hari ibu. Ibu tersayang. Damai langsung. Amin. Doa untuk ibuku. Sebesar apa terima kasih yang ku miliki, hendak ku ucapkan. Sebanyak apa syukur yang pantas ku katakan untuk semua yang ibu beri. Ibu, engkau mengandungku selama 9 bulan. Engkau melahirkan sungguh dalam kesakitan. Engkau merawat dan membesarkanku tak kenal lelah. Ya Tuhan, sayangilah ibuku sebagaimana mereka menjadikanku raja dalam kasihnya. Tidak ada yang bisa kubalas melebihi kasihmu padaku. Betapa sering aku membuat hatimu terluka, tapi engkau menghapus semua dosaku dengan kasihmu. Engkaulah terang dan api, semangat dalam diriku. Tidak pernah padam cintamu padaku. Walau hujan kerap mengguyurmu, walau angin keras menerpamu, engkau cahaya dalam hidupku. Semoga bahagia dan damai senantiasa aku doakan untukmu ibuku, karena tidak ada satu kata pun dapat membalas kebaikanmu. Terima kasih, wahai ibuku tercinta. Selamat malam di sini. Hari ini Alex mau membaca puisi tentang ibu.
telah melihatku tertawa. Kau juga pernah melihatku menangis. Dan kau selalu ada di sana bersamaku. Aku mungkin tak selalu mengatakan ini, tapi terima kasih untuk segalanya. Dan aku sangat mencintaimu. Selamat hari ibu. Terima kasih. Ibu adalah wanita yang telah melahirkanku, merawatku, membesarkanku, mendidikku, hingga diriku telah dewasa. Pula ibu yang telah merawatku selama ini, terima kasih atas jasamu, dan hanya engkaulah ku yang kunaikan dan semuanya. Semoga kamu sehat selalu dan selalu baik. Terima kasih selama ini kamu, engkau telah merawatku terlalu lama sampai sekarang. Engkau ibu yang terbaik. Semua jasamu, semoga kamu tetap mau merawatku. Terima kasih ibu. Ibu, oh ibu, engkau yang melahirkanku serta merawatku. Ibu juga yang menggendongku. Oh ibu, alangkah gembiranya waktu aku kecil dulu. Ibu sudah mengajariku apa saja yang belum ku tahu. Terima kasih ibu. Halo, nama saya Joy. Hari ini saya akan membacakan puisi tentang ibu. Ibuku, matahariku. Ibu, tanpamu aku tidak bisa lahir. Tanpamu, aku tidak bisa melihat dunia ini. Dan tanpamu, aku tidak bisa sebesar dan sekuat ini. Ibu, kau malaikatku. Kau pahlawanku. Dan kau matahariku. Ibu, terima kasih sudah senantiasa ada untukku. Mencintaiku, merawatku. Kemanapun jalan yang aku pilih, kemanapun aku pergi, doamu senantiasa menyertaiku. Aku tidak tahu harus berkata apa. Terima kasih itu tidak cukup. Membahagiakanmu itu belum cukup. Aku sangat sayang kepadamu, ibu. Sekian puisi dari saya. Terima kasih. Teman-teman, nama aku Feli. Aku akan menceritakan tentang puisi ibu. Tak henti-hentinya aku ucapkan namamu. Sumber semua cahaya kehidupanku. Sumber dari semua kasih sayang di belum ini. Sumber secara harapan untuk mengajak pelangi. Engkau bagikan mimpi indah dan indah. Dan mimpi yang memberikan harapan besar. Mimpi yang membawa pengaruh besar dan mimpi yang menjadi motivasi bagiku seperti surga. I love you, Mom. Ibu, aku sayang padamu. Ibu, kau tidak pernah lelah merawatku. Ibu, kau memenuhi kebutuhan hidupku. Ibu, kau selalu menghiburku. Ibu, kau selalu menjagaku. Terima kasih Tuhan, karena kau telah memberikan ibu yang hebat. Ada namaku di setiap doamu. Terima kasih, Ibu. Ibu, kau adalah wanita yang selalu kucinta. Pengorbananmu tanpa balas jasa. Kasih sayangmu takkan pernah kulupa. Jasamu tak terhingga. Doamu selalu kupinta. Senyummu selalu kudamba. Ibu, kasihmu sepanjang masa. Cinta kasihmu tak terbalas emas permata. Aku mencintaimu, Ibu. Nama saya Audrey, kelas 4B. Saya ingin membacakan puisi untuk Ibu. Ibuku, engkau yang melahirkan dan merawatku. Engkau yang memberikan tempat tinggal. Engkau yang memberikan kasih sayang kepada kami anak-anakmu. Engkau yang mengajari kami berjalan, berlari, dan belajar. Aku tidak akan pernah bisa membalas jasamu, karena jasamu tak terhingga sepanjang masa. Terima kasih. Ibu, selalu, engkau selalu ada untukku. Engkau selalu membimbingku, menemaniku dalam suka dan duka. Ketulusan yang ada dalam dirimu
membuatku selalu menyayangimu. Namun, aku akan berusaha menjadi anak kebanggaanmu. Terima kasih. Ibu, ibuku, engkau selalu ada untukku, menemaniku dalam suka dan duka, menemani hari ceriaku. Ibu, engkau selalu membimbingku, mengajariku untuk berbuat baik. Di dalam keseharianku, bagiku engkau bagai malaikat, engkau juga sahabat. Ketulusan yang ada dalam dirimu membuat aku bangga pada dirimu. Aku selalu menyayangimu. Jasamu tak akan pernah terbalas olehku. Namun aku akan berusaha menjadi anak kebanggaanmu. Ya Tuhan, berikanlah kebahagiaan serta panjangkanlah umur ibuku. Amin. Halo teman-teman dan suster, bapak, ibu, guru serta semuanya. Sekarang saya akan membacakan puisi tentang Hari Ibu. Nah, di sini saya sudah menyiapkan puisinya yang kemarin saya buat. Nah, sekarang saya akan membacakannya. Kasih sayang ibu sepanjang masa tak pernah tergantikan, karena banyak jasa dan perhatian dari ibu yang sudah ditanam di dalam dari ibu kita. Dari kita lahir ke dunia ini hingga kita dewasa hingga sekarang, bahkan cinta dan kasih ibu selalu ada di dalam benak kita. Sudah sepatutnya kita membalas kasih ibu dengan apapun yang kita miliki. Salah satunya dalam hati kita lewat puisi untuk Hari Ibu. Sebagai bentuk nyata cinta dan kasih kita kepada ibu tercinta. Selamat Hari Ibu. I love you, Mom. Nah, di sini saya membacakannya dengan hati bersih. Nah, saya membuat ini karena saya sayang sama ibu dan saya menghiasnya. Terima kasih. Halo, nama saya Naomi, kelas 4D, nomor absen 18. Sekarang saya akan menceritakan tentang puisi untuk ibu. Ibu, pernah aku merajuk, katanya aku manja. Pernah aku melawan, katanya aku nakal. Ibu, setiap aku salah, dia selalu menasihatiku. Saat aku sakit, engkau selalu ada untukku. Ibu, aku sayang padamu. Tuhanku, aku memohon kepadamu, bahagiakanlah ibuku. Terima kasih. Dah. Puisi untuk ibu. Ibu selalu ada bersamaku, selalu membimbingku. Cintamu adalah cahaya yang menerangi. Kehadiranmu begitu berharga, bermakna dan berarti. Ibuku tak lelah merawatku, tak bosan menasihatiku. Terima kasih ibu telah menjaga dan selalu ada untukku. Maaf aku jika pernah melukai perasaanmu. Cintamu kan tetap bersinar di hati, kekal dan abadi. Aku sayang ibu. Saya Avelin, kelas 4B. Saya akan membacakan puisi untuk ibu. Ibuku, kau yang melahirkanku, kau memberikan kasih sayang kepada kami, memberikan tempat tinggal, engkau menemaniku, engkau yang telah mengajariku dalam semua pelajaran. Bagaimana aku bisa membalas jasamu?
Aku tidak akan pernah bisa membalas jasamu. Engkau yang terbaik. Ibu, senyummu adalah harapanku. Langkah kaki ibu adalah impianku. Sinar matamu adalah masa depanku. Aku akan menjadi anak yang baik. Terima kasih, Ibu. Ibu, engkau yang melahirkan aku. Engkau yang membesarkan aku. Sungguh tabah mendidikku. Aku berjanji sungguh-sungguh, rajin belajar, tekun bekerja, agar engkau menjadi bangga. Melihat anakmu sukses di masyarakat. Ibu, entah betapa banyaknya pengorbanan dan waktu yang telah kau berikan kepadaku. Cinta dan kasih sayangmu tak pernah luntur untukku. Cinta dan kasih sayangmu adalah abadi bagiku. Ibu, engkau adalah pahlawan bagiku. Rela mengandungku selama 9 bulan dan merawatku hingga detik ini. Dengan penuh kesabaran dan cinta kasih, kau selalu ada buatku di saat susah dan senang. Kau selalu mendukungku untuk meraih semua cita-citaku. Ibu, terima kasih atas segala pengorbanan dan rasa sayangmu kepadaku. Aku bangga menjadi anak ibu. Selamat hari ibuku yang aku cintai. Halo, perkenalkan nama saya Sofia Lydia, absen 26, kelas 4B. Saya membuat puisi ibu. Kau mengandungku, kau melahirkanku, kau mengasuhku, kau membesarkanku. Jika aku sakit, kau merawatku. Jika kau sedih, kau menghiburku. Ibu, cintamu tiada cara kasihmu sepanjang masa. Kamisku, kamisku juga kawaku, kawaku juga. Tuhan, dengarlah doaku, kabulkan permohonanku. Ku ingin membahagiakannya, ku ingin menyenangkannya. Terima kasih. Halo teman-teman, nama saya Tadita Felia Swadi, kelas 4B, nomor absen 27. Hari ini saya akan membacakan puisi tentang ibu. Ibu, tak bisa aku berkata atas rasa syukur ini. Setiap saat kau habiskan waktu bersamaku, pelukan hangatmu dan cintamu menuntunku. Bijaksanamu membangunkanku. Ibu, cintamu tak pernah surut. Kalau aku lemah, kau genggam tanganku agar aku kuat menjalani hidupku. Ibu, ucapkan terima kasih padamu. Kau selalu menatapku, mengarungi waktu demi waktu. Kau selalu terjaga hingga saat ini. Ibu, kau selalu mengembalikanku menuju jalan kebenaran. Melalui nasihatmu, maafku selalu kau terima. Terima kasih, Ibu. Hai, aku Indira. Aku akan membacakan puisi yang berjudul Ibu. Ibu, dia wanita bernama Cahaya. Hatinya memancar tergurat dalam doa-doa. Tangan kecilnya mengantar kami di gerbang cahaya. Dia berjalan dengan cinta, dia berjalan menerjang luka. Bahkan dia menempuh tanpa batas rasa. Dialah ibu dari segala cahaya. Ibu dari semua luka kami. Ibu dari jejak yang terukir dalam tinta sejarah. Terima kasih. Kasihmu tiada cara, perhatianmu tiada tandingannya. Sejuta terima kasih takkan pernah cukup. Marahmu untuk mengingatkanku, diammu untuk menyadarkanku, senyummu untuk menguatkanku. Kau bagaikan sang surya, menyinari hidupku tanpa menuntut balas. Terima kasih ibu, aku sayang ini. Halo, nama saya Gideon. Sekarang Gideon akan membacakan puisi tentang ibu. Judul ibu. Oh ibu, 9 bulan aku di dalam kandungan. Sakitmu, keringatmu, air matamu. Oh ibu, engkaulah jalan surgaku. Terima kasih.